Ɔ yu se immediate future? Yɛs, aw dɛn go sidɔm kɔmpit? That the prices of petroleum products remain 15,000, and that if ɛnitin gɛt fɔ chenj, gɔvmɛnt go anawns. Yɛs. Yɛs. So mek di dealers dɛn opin dɛn stations ɛn sɛl wetin de. Di OMCs dɛnsɛf committed fɔ distribute, and dat nid nɔ de fɔ mek di pɔblik panik. Dat na di minista we rispɔnsibul fɔ tred. I de tɔk to di pipul dɛn we akchuali de sɛl petrol, di dealers dɛn. I dɔn gi di assurance dat petrol de na di kɔntri, ɛn di dealers dɛn dɔn gri se dɛn go opin dɛn steshɔn dɛn naw. Dis na di dealer dɛn yon edman. Insɛf de kam tɔk to in kɔmpin dealers dɛn. I go anawns in nem ɛn i tɔk to in pipul dɛn fɔ go opin di steshɔn, bikɔs dɛn gɔvmɛnt dɔn negotiate ɛn di negotiations dɛn de kɔntinyu. Yɛs, sa. Ɛn mi na Alhaji BS Makasuba. A de tɔk to ɔl petrol dealers dɛn fɔ mek wi cooperate fɔ mek wi opin steshɔn dɛn as wi dɔn sidɔm wit di gɔvmɛnt, wi dɔn negotiate. In fact, di mitin, I mean, a very good meeting, ɛn dɛn mek, ɔldo dɛn nɔ rich usay wi de ɛkspɛkt dɛn, bɔt dɛn mek wi smayl. Duya, a de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ mek wi cooperate wit di gɔvmɛnt ɛn mek wi biliv se prɔdɔkt we yu gɛt am,